Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo, apresia servisu komandante ho membru tomak iha komandu munisípiu nian. Apresiasaun ne'e, Komisáriu Pedro Belo hato'o bainhira halo vizita ba komandu munisípiu Dili, kuarta-feira, loron 5 fulan Jullu tinan ne'e. Iha vizita ba komandu munisípiu Dili, hodi ko'alia kona-ba servisu balu ne'ebé halo liu ona, no mós servisu seluk ne'ebé mak atu halo. No ba oin, segundu Komandante Jerál hakarak servisu hamutuk ho komandante munisípiu sira ho di'ak liután. Halo operasaun. Aban halo operasaun iha fatin-fatin. Ba oin labele tolera ho buat sira-ne'e hotu. Koordena didi'ak ho sira para atu bele ho tránzitu nasionál. Tránzitu nasionál ho orienta tiha. Komandante Jerál mai orienta tiha para atu halo duni ida-ne'e. Kareta tránzitu nasionál sei apoiu mós hotu, ba hotu ba iha solusaun ipin sira. Ne'ebé la'ós dehan ita la iha kareta. Maibé ita jere mak la hatene. Ita jere mak la hatene. Ita la dehan ema la to'o. Ita ema to'o, só ita jere mak la hatene. Mas agora ha'u prepara, presiza mak ita-nia planu. Imi-nia hira mak presiza. Ema hira tan mak ita presiza ba halo ida-ne'e. Atu tertibkan lalu lintas. Halo dixiplina ba seguransa iha estrada sira-ne'e. Hakarak lakohi ita tenke halo ida-ne'e, maluk sira. Se la iha estrada plot iha, kareta motór barak liu tiha, maibé ema uza hanesan nia pribadi. Ita-boot sira bele haree, loraik imi la to'o. La hatene ne'e kareta ne'e vidru metan hela, mas mesak tan halai neineik tan. Ne'e saida mak iha laran mak nia la halai neineik ne'e. Presiza trava kuandu nia halai neineik ne'e tanba. Ó saida, ó-nia kareta ne'e problema saida. Roda mak kuak ka, saida mak kuak mak halai neineik, ó impede fali ema barak iha kotuk ne'e. Para ema barak ho ninia nesesidade ne'ebé la hanesan. Balu hakarak atu bá la. Komisáriu Pedro Belo haktuir, komandu munisípiu ho membru sira servisu di'ak tebetebes, mudansa durante Komandante Jerál no segundu Komandante Jerál nia mandatu. Kuaze kazu krime ne'ebé mak akontese durante iha Dili, maioria kazu ne'ebé mak la hanesan no gráfiku tun maka'as. Nia hatutan, komandu iha vizibilidade tanba servisu hamutuk ho komandu UEP no komandu UPF, ne'ebé halo servisu di'ak tebetebes iha komunidade nia leet. Reportajen Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.